Imadayumanen ni Jesus ket nagkararag, inulit na ti dawat na. Nagsublimanen kadagiti adalan ket nadanon na ida a nakaturog. Ta makaturturog dalaunay. Dida ammunoan niya ti ibagada kenkuana. Idi kapamitlo ni Jesus ti agsubli, kinunana kadakwada. Anya, matmaturog ken agin inana kayo pay laeng. Husto daytan. Dimtengen ti oras. Kitain nyo. Mayawaten ti anak ti tao kadagiti managbasol. Pumangon kayo. Tentayon. Kitain nyo. Adtoyan ti manglipot kanya. Agsaupay laeng ni Jesus, idi sumangpet ni Judas. Maysa kadagiti 12 ket 2 nga adalan. Himuyog ken kuana dagiti adu at tao a nagtagikampilan. Ken nagtagipang-or. Imbawon ida dagiti pangulwen a papadi. Dagiti mamaestro iti linteg. Ken dagiti panglakayen. Sakbay ti ipapanda, inted ti manglipot daytoy a pangilasinan kadagiti kimmuyog ken kuana. Dayjay agikak, isu ti sapsapulen yu. Tiliwen ken ipanaw yu, ket gwardyaan yu ana imbag.